Yun, nakadali tayo. Palhook na ako, ano, sap-sap, kakabsat, oh. First time sa 15 grams na jig, Tiger Mazuzi. Oh. Palhook, palhook. Ito, kakabsat, pison tayo, pison. Malaki. Kaya to. Tingko. Tingko, malaki, kakabsat, malaki. Ini tribali. Yung talakitok, kakabsat. Good size na talakitok, oh. Good size sila. Good size na talakitok. Good size, kakabsat, oh. Diyan na sila. Power talaga tong Masusi. Tagal ka na. Yun. Good size. Nandiyan na sila. Okay, 2-0. Good size, good size. Kaya agos pa tayo. Okay, foul hook na naman kakasat, oh. Malakapas na siya daw. Ba talaga tong kwan, tong Masusi. Agis pa tayo kakabsat, agis pa. Yun o kakabsat, oh. Good size to. GT Black Tip Tribali. Ang dami nila. Okay, pisyon. Yung pisyon na naman kakabsat, oh. Pisyon na naman. Yun o, GT na naman. GT na naman, GT, hop hop hop. Mahulog, good size. Good size, GT. Good size, kakabsat, good size. GT. Active na sila, pahapon na kasi kakabsat. Arabis na tayo, arabis na. Okay, good size na yan, good size, kakabsat, oh. Ini. Tinagmutan. Tingnan. Nahulog. Nahulog isa. Patay kamrad. Tingnan dito. Karabis tayo, andyan na sila. Yeah. Fish on, kabsat, fish on. Ayun, nagas pa tayo, kabsat. Dito na sila. Puros good size pa naman, tribali. Slow lang tayo para makita nila. Fish on na naman kakabsat, fish on. Good size na naman to. Yun o. Fish on na naman, man. Mabigat. Dito ko na, boy. Oh, malaking GT. Black Tip GT. Yun o. Malaki. Yun o. Ano, Brad? Akin ka na ikaw. Good size. Good size, kakabsat, good size. Oh. Tanggalin lang natin, kakabsat. Kakabsat, oh. Dali na naman. Pang-apat na GT na natin to, kakabsat, oh. Same jig pa rin. Grabe. Nag-harvest na tong Masusi na awan. Tiger 15 grams. Alright. Hinabol niya eh. Sorry ka. So grabe talaga tong ano,
Ang ha-harvest kahit ang lilit ng lapu-lapu, i-release natin to. Ang cute. Release natin kapsat. Ang cute, ang cute. Ang cute oh. Bye. Malaki. So yun kakabsat, harvest na naman tayo oh. Pasayba lang. Puros good size na mga black tip na tribali kakabsat oh. Ito lang ang pinangdali natin oh. Masusi 15 grams Tiger Ultralight Gaming. Okay, sakto lang pang ulam kakabsat. Vision. To power talaga to, power yung jig na to. Okay, syukran, Vision. Iba't ibang klaseng isda yan kakabsat. May malakapas, may sapsap. Ito, hindi ko lang alam tong isda na to. Yun na kakain din to. Yun, Vision. Nasa iba lang sa bulwak na tubig. Okay, yun po kabsat. Ito na po yung nahuli ko. Yun o. Good size yan kabsat o. Talakitok, malakapas, sapsap. Ito yung hindi ko alam na isda kabsat o. Okay, may pangsigang na tayo at may pang prito kakabsat. Saglit lang yan. Okay, thank you naman po sa biyaya ng dagat. Vision.